Oke, kekenyo belai hambai ang to nono khnamani belai ke sumui rok subnani kereng tai mai ke borok no tongthori kano tongthok borok no masangrai kano mai khnao aboni bagai nini mong khatam khakai Ani mungkha mukti jamatia. acha tangsasut khnare jamano jenang je nini musumani gano kaisa khnao Ndo kon. Oke, kekenyo belai hambai nini sumui sumarok no nang serengka abo ki senang ano kajak nari mano. Ni sait nan mano. Khe ang mo kaisa UPO hostel pori huta. Kalyana samtei aro changpai thangmani. Khe a jaga jeng music class ma khayo. Khe ang music class o sumunyo chajagai na mo sumunyo srengnai ni chong kata. Tamale tibrago ba sumi ro nek soli hunai. Ge a kona ang songai sumui srengkha. Tapre ke srengte 2-3 mas kore ang bo nek srengkha. Teacher rok boko ano kaham ke no srengkha. Ge ang srengai mong kata. Success kata. Acha kenang tabu omai syaratir purbai jobo kini ko borok ni resamo tai sumui submo kebang ma durdoson rogobo nukjagoi tongo kenang aphai durdoson rogo thangai nini sumui ni khorang no bokhrang no khnaga nanda musung Mula mo sunggu kenang kebo pheno jogajuk ta mankha jogaju aulang mayaku. acha ang gan sakang kenang tamai khnari mana nyablana Jadi gan mak itu tele tamane nyo. kenang awno sini khorsa taku rasamani jadoni sumui banyo khorang bongo bungo jadoni sumui nyo kenang abu kisa nini basina sumui nyo khnare jamano Mana? lalu ang kisa khnalai ndi thangai
totok nini